Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Toubul ngalei khaminli kathi mi 39 kashung haira. Search operation zatvadalei. NDA presidential candidate Murmuna campaign marlak eina zatdalei. Rākhara zingkum 39 hi BJP wui atam ngasāra da leidalei. Leikhayā ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao chungsangla jajo ina pāmidalei, paobing meisaina nganāngarumsa. Toubul Railway Construction pam ngalei min kharorli mi kathi mashing 42 kashung haira. Aya mathang kathi ngun chishat samphanga da apam chili yangkasang police akhana paomi. Kala sha chili thisangkahaibingwui nganaimeikap kaji theisāli ex gratia lupā lakh 5 mira. Sākazabingli lupā thing 50 rip mira da CM na hānga. Education Minister Dr. Subhash Sarkar kala Lok Sabha MP Raju Bista la aya ngalei khamin pam chili vāyangsanga. Noney ngalei khaminli sāzakahai shipaibing IGAR South Headquarters, Mantripukhri li khalei Assam Rifles Military Hospital ngahāda athumli Manipur Chief Minister N Biren Singh na vāsamphang haira. Athumli CM na khararchanna kasā samphanga. Jawans bingna ngaleiwui otram khangathawui vang CM na athumli ningkashi phongshoka kala khangachon sāda athumli lupā thing 50 rip mira haira. Noney ngalei khaminli sākaza CM wui khangachon samphangkahaibing chi Havildar Marjisian Singh, Havildar Nima Onchu Sherpa, Lance Naik Hirdia Lamang, Rifleman Siddhant Chetri, Rifleman Sarangthem Shyamchandra Singh, Rifleman Prakash Niwar kala Jeev Kinkar Paro hibing hi zanga. Toubul Rail Yard kasem pamli ngalei khamin shokkahai thili Tousem Subdivision li mathang ngathor ngalei zakshida khamin pao samphanglui. Tousem Subdivision Sibilong khali ngalei minda Nungdolan pamwui Imphal to Jiribam shongfa apam akha min khammi haira. Chishong zatkasā gari 11 pan ngasak haira da hānga. Min khamkahai chi concerned authorities na tharmikhavai Manipur Chief Minister N Biren Singh na chizami haira. Kha National Highway 37 Imphal to Jiribam shongfa chi mashichin fulu da hāngdalei. Noney ngalei khaminli sāzakahai kala kankhuikhavai ot sāda khaleibingwui vang Imphal West District Police eina Bazar Community na khangachon ot chihova haira. Relief material chi SP Noney li aya mathang ngathor chihova kahaina. State Police Teams, SDRF, NDRF chiwui ramnaobing volunteers, government officials, search and rescue operation li zangda khaleibingwui vang kashakazā kala kankhana ot yur khuivāmi haira. Relief otbing chi sugar bag 3, biscuits eina cakes box 80, mangkhavai tara, hachang marākhavai kashar ari, disposable glass 1000, athei box 40, chana kg 6, sapon 200, kala ORS hibing hi zanga da police na hānga. Manipur Gorkha Welfare Union, Bharatiya Gorkha Parisangh Manipur kala All Manipur Gorkha Ex-Servicemen Association nala ngalei khamin pam chili vāyangsangmi haira. Gorkha longnaobing chinala Noney District Administration li relief khangachonmi haira da hānga. NDRF, SDRF kala departments katei ramnaobing zanglaga ngashun ngayā chili ot sāda khaleibing chili Gorkha longbing china mayākhangai ningkashi phongshoka. National Democratic Alliance, NDA wui presidential candidate Droupadi Murmu akham Bihar Patna li campaign vākida leidalei. Presidential election hi ajawui tarik 18 thang sāki kachina. Murmuna Patna li vālaga Bihar Chief Minister Nitish Kumar zangda senior BJP kathānabing saikorali samphangra da lei. Patna li vāki kaji thāda Haryana, Puducherry, Himachal Pradesh zangda Murmuna states ngatateidali presidential poll campaign zatda khaleina. BJP, Janata Dal United, Rashtriya Lok Samta Party wui state akhokabing MLAs eina MPs bing Nitish Kumar, BJP State President Sanjay Jaiswal, Ravi Shankar Prasad athum Murmuwui kazip chili vāzangra da lei. Murmuna state kateili vālaga MPs, MLAs bingli vāsamphangsera da leida khalei pao samphanga. Puducherry wui sorkar kasemli kazang Shiromani Akali Dal SAD na NDA candidate Droupadi Murmuli katomra kaji phongshok haira. 2024 kumliva North East wui problem saikora solve sāhaira sāra da Amit Shah na BJP kazip akhali hānghaira. North Eastern apamli leida khalei conflicts kala crisis bing chi rākharā Lok Sabha elections li solve sāhaira sāra. North East apamli BJP na permanent address samphanghaira kajila Shah na hānga. Hi BJP National Executive kazip akhali Shah na political resolution wui maramli khamatuili kahāngna. Citizenship Amendment Act implement masārang kaji Amit Shah na khi hāngli khala da paomibingna khangahān tharan Assam CM Himanta Biswa Sarma kahāng sorkarna reform khuikharāli opposition na makhamayā leikahaiwui vang atam zangkahaina kha sorkarna CAA hi implement sālākra da leiya kaji hi Sarma na hānga. North East apamwui problem saikora solve sākhavai BJP na khangarān maramli BJP na North East li zatrākahai kala 2014 Modi government kharāwui thili reikasang khuikharā apam kaikhawui eina AFSPA khuishok kahai hikathāthā hi Sarma na machansang 2024 liva issue saikora solve sāhaira sāra da hānga. BJP kazip chili Shah na hithādala hānga. Rākharā zingkum thumrā hangmati hi BJP wui atam ngasā sāra kala china India hi Vishwa Guru kaja okathuiwui kathāna ngasā ngasakra. Telangana eina West Bengal li shimkhurna khamung family rule BJP na katang khuirāmira kajila Shah na hānga. Political resolution maramli matuida naotheina khuikhamaron politics, yurjat kakhai politics hikathā hi shimit phalungra da Union Home Minister na hānga. India azevak party chi haksang khavai leida lei kajila hānga. HIV ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯔꯤ ꯈꯛꯇꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ HIV positive ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗ꯫ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯃꯔꯤ ꯊꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯌꯦꯇꯨꯝ ꯁꯤꯔꯤꯟ ꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯌꯦꯡꯗ ꯏ ꯀꯥꯞꯄ ꯃꯇꯝꯗ HIV test ꯇꯧꯗꯕ ꯏ ꯀꯥꯞꯂꯕꯗꯤ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯅ HIV ꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ Sexual transmitted infection, STI. ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯐꯤꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯥꯗꯒꯤꯁꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ HIV ꯍꯥꯏꯕ virus ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯁꯣꯛꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯆꯍꯤ, ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ, ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, HIV test ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯅꯁꯥꯕꯨ HIV ꯗꯒꯤ ꯀꯟꯖꯅꯕ꯫ HIV AIDS ꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯀꯨꯞꯄ ꯃꯔꯣꯜ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ AIDS toll free number 1097 ꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯪꯂꯤꯁ, ꯍꯤꯟꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯣ AIDS app ꯁꯨ download ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ Ukhrulli Yai Pro kaho Ultra Smart Alkaline Filter, tara filter launch sāhaira. Dhargat Rani chi 3-in-1 Hotel Conference Hall li khuikāda tara tharngasak khavai akap filter hiwui kaphā hāngda Yai Pro chili filter mati zanga chi. Sediment filter, carbon filter, ultra filter, UF kala alkaline filter hi leiya da hānga. Tara filter chiwui aman lupā 115na. Kala chi sangkhami installation eina delivery amanla makhuimara da hānga. Rani chili ithumwui khangachā tara eina Yai Pro filter wui tara pH level khangatei chitheida Universal Indicator Solution pH 4 eina katam chitheiya. Yai Pro Alkaline Water Filter ꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯒ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯛꯅꯔꯤꯕ, ꯐꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯛꯅꯔꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯒ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯈꯦꯠꯅꯕ pH value ꯁꯤꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯒꯦ꯫ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯁꯤꯅ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯊꯝꯒꯦ, Yai Pro Filter ꯗꯒꯤ ꯌꯥꯕ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯕꯖꯥꯔꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ package ꯂꯩꯕꯅꯤ, ꯃꯥꯏ label ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯈꯥꯏꯒꯦꯕꯀꯣ꯫ ꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯏꯁꯤꯡꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ chemical ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯦ꯫ ꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ pH value ꯈꯪꯒꯗꯣꯏꯅꯤ, ꯃꯥꯏ indicators ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯀꯣ꯫ Drop ꯃꯉꯥ ꯃꯉꯥ ꯍꯥꯞꯀꯦ꯫ One, two, three, four, five. One, two, three, four, five. ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯉꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯦꯠꯅꯕꯁꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯛꯅꯔꯤꯕ ꯐꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯊꯛꯄ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ, ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ pH value indicator ꯁꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ colour ꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ green ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ normal ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯦ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ colour ꯁꯦ yellow ꯑꯣꯏꯔꯦ, normal ꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ day to day ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯛꯏꯕ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ acidic ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ Yai Pro ꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ, ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯤꯒꯤ blue colour ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ, blue ꯃꯄꯥꯁꯤ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ, ꯃꯥꯒꯤ pH value ꯁꯦ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ up to 9.5, nearly 9.5 ꯁꯦ ꯐꯪꯉꯦꯕ꯫ Assam shong nisha ari arai leikasānao tharā kadali tukhui haira. Chiwui ngachaili shanao khani zanga. Assamwui apam ngatateidawui eina heroin, ganja kala World Is Yours tablet tukhuiya da police na aya mathang pao miya. Jajori Police Station wui apamli mi khanina heroin 19.1 GM singzatsai. Rupahi Nodir Par Vagla shanao akhana heroin 3.30 GM haikasā tukhuida judicial custody li khuivā haira da police na hānga. Guwahati Police na paomi kashokli kahāng, Joint Commissioner Partha Sarathi Mahanta kala Kamrup District DSP Kalyan Pathak na thānda police team akhana World Is Yours tablets athā 50,000 kada ngayā sailung tukhuiya. Ari chi mi phangāna phungzat kasāna. Guwahati City lila Beharbari vak shanao akhana ganja 476 GM phungzat sāda chiwui legal action khuikhavai haophok haira. Angom Taribaganli kapamnao akhawuilila ganja 400 GM leisāda tukhui haira. Athumna singkasā mobile phone na khuimi haira da police na hānga. ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ, "Stay home, stay safe." ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯃꯒꯨꯟꯗꯤ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯒꯇ ꯌꯥꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ, ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯈꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ office, spa, salon, restaurant, supermarket, ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯨꯠꯕꯣꯜ ꯐꯤꯜꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯁꯦꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯦꯛꯁ ꯁꯤꯃꯦꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ꯫ ꯃꯦꯛꯁ ꯁꯤꯃꯦꯟ, ꯇꯦꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯌꯨꯝ, ꯇꯠꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯔꯤ꯫ VVD li Cane and Bamboo Training cum Production Centre tharkat kakā pao aya khamili Production Centre chiwui maram hāngkhami Dipen Kazingmei, Ukhrul VVD wui Managing Director na da kahāng chi ishina nguida shokkahaina. Dipen Kazingmei hi Ukhrul VVD li otpam Administration Manager eina leiya kaji pao hi eina tharkhamina. Tangkhul wungramli ayarwui eina phungkhaung zam Wung Tangkhul region na tukhuida zambing chi achonthang mei eina thottāmi haira. Ayarwui eina Tangkhul luiyamli zam phungsangda khalei lei khalon hi kalikha masāpaimara da WTR na kharewui eina ngararada hāngmathin kahai lei. Lei khalon kaikhana gari eina zam hi aya phungungda khalei hi khamkhavai kasā hili richumnao saikorana sharuk khuikhami eina ngasoda katomi chinglu da WTR na ngakaoluishit haira. Paomeibingli khararchan kasā tharan WTR officer bingna kahāng aruihon zam tarākha ayarwui eina phungungda khalei pao samkaphang shongfali check kasā eina garili zam phungzat kasā chi tukkakhuina. Zambing chi paomei mangāli mei eina thottāmi kahaina da hāng. Ithumna phaningungpai kaja ajahon khaying kachāng tarik 30 thang WTR na hikathā ngarai kachā otsin khuikā kahai lei. Latluida chiwui khamataiya paobing. Toubul ngalei khaminli kathi mi 39 kashung haira. Search operation zatfada lei. NDA presidential candidate Murmu na campaign marlak eina zatda lei. Rākhara zingkum 39 hi BJP wui atam ngasāra da leida lei. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāseranu.